makan nasi. Iya, 1 jam kemudian. Loh, kok cuma nasi doang? Tadi katanya nasi. Nasinya pakai ini. Kenapa tidak bilang dari tadi? Wah, der. Berita terkini, pesawat Sriwijaya Air jatuh di laut. Iya, pesawat ditemukan hanya bagian belakang saja, diangkat menggunakan kapal aneh. Ada anak yang masuk ke pesawat mesin.